Ekkur neða, það 0-0 hérna í ljósanlega leiknum. Mér ekki að blæk, hver bara snuðist yfir Ég náttúrulega aldrei sáttur að vinna ekki. Ég maður í þessu til þess að vinna og hérna og mér fannst við bara spila virkilega vel. Mér fannst við gera ótrúlega vel, mér fannst við vera eiginlega svona on top of things, eiginlega meiri hlutana af leiknum og hérna og mér fannst við svona vera skapa þessu hættulegu færi til þess að skora. En það var þetta litla extra sem að bara vantaði stundum hjá okkur og hérna boltin að dansa hann á línu og eitthvað svona kjaftaði sko og hérna en annars fannst mér plana okkar að finna leik bara að ganga fullkomlega upp. Það bara eina sem vantaði var bara mark. Og kannski svona það eina sem vantaði eina leik var bara kannski gæði á síðasta þreifingi á báðum liðum? Já, þú veist, það er náttúrulega erfitt að vinna leikið og skorar ekki. En ég er mjög ánægð með það, við sköpum okkur alltaf nægilega mörg tækifæri til þess að skora. Og hérna, og já, ég er alltaf ógeðslega ánægð með strákarinn minn í dag og attitútið og sýna svona karakter eftir þetta hróð í fyrri hálfleika móti Afturlendingu í síðasta leika. Það er það sem ég tek úr svo leik. Eins og nefnir, svona, bara frábært svar sem hún fær frá þínum mönnum í dag eftir einmitt, eins og segir, afróðið síðasta leik. Já, algjörlega. Og ég meina það var bara eitthvað sem ég bara, við spjöldum saman áttúrulega, fórum áttúrulega yfir svona hvað við getum gert betur og fleira. En mér finnst svona að vanta einhver neista í okkur, fannst mér. Við varum svona dreittir og við hérna, mættum bara í þennan leik og við gáum gjössanlega allt og þeir hentu öllu á völlinn. Og bara því miður gekk ekki upp í dag en við tökum með einasta stig, við erum bara að virða það og ég meina þetta er bullandi barátta ennþá hana og allir leikir skipta máli en auðvitað vill maður vinna allar leikir, það er nú bara þannig. Er það ennþá í bullandi barátta að vera í þessari umspilsbarátta fyrir lokaumferðina það sem að mörgast liðum erum við erum eitt að mæta svona innbyrðis þannig að draumurinn um play-offs lifir? Já, það er ótrúlegt að hann lifi ennþá en fyrir tímabil en með að við spilum eins konar hjá okkur í allt sumar og hérna þá finnst mér að við eigum að skilja það að geta hérna komið og gert eitthvað í þessu og fengið þetta svona sem að extra gulrót að geta komið sitt að play-offs og gefa okkur alveg sens að fara upp um deild. Þá er svona að þetta hafa ekki verið endilega síðast skipt sem að þetta kefla ekki á stímli. það kemur ljós, þetta er skemmtileg leikir, fullt af fólki og saman við spilum á þetta kefla ekki að Þetta er töff leikir, maður sá það, þetta skiptir miklu máli og bara þú bæinn og allt þetta. Þetta er skemmtilegustu leikinn að spila, það er nú ástæð fyrir maður er í þessu, það er til að spila svona leiki og mér fannst það bara mjög góð leikur. Keflavíkur flottir og við vorum flottir og þetta var bara hörkuleikur sem maður gat einhvern veginn enda báðu með sigri báðu meginn en kannski játtifli eftir í end er kannski bara sanngjörn niðurstað. Takk fyrir.